Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен сахалрах тупӑш илекенсен республикӑра пулмалла мар. Олег Николаев республика правительстви умне ҫакӑн пек тӗллев лартать. Ӑна пурнӑҫлама вара регион шайӗнче программа йышӑнӗҫ. Шел те, хальлӗхе Чӑваш Енре пурӑнакансем тупӑш енӗпе Раҫҫейри чи япӑх регионсен йышӗнче. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусемпе 212 пин ҫын е халӑхӑн 17 проценчӗ пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен те сахалрах тупӑш илнӗ. Ку кӑтарту юлашки вунӑ ҫулта улшӑнман. Кӑҫал Чӑваш Ен социаллӑ контракт программӑна пурнӑҫлакан пилотлӑ регионсен йышне лекнӗ. Ӑна ӑнӑҫлӑ ҫитес ҫултан Раҫҫей анлӑшӗнче сармалла тесе йышӑннӑ. Вӑл йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынна тӗллевлӗ пулӑшса тупӑшне ӳстерме е хӑй ӗҫне пуҫарма май парать. Олег Николаев ҫакна вӑлта панипе танлаштарчӗ. Кӑҫал 5000 яхӑн ҫын социаллӑ контракт алӑ пуснӑ пулсан ҫитес ҫулсенче ку кӑтарту тата та ӳсмелле. Кӑҫал коронавируса пула пач тупӑшсӑр юлнисем те сахал мар. 2019-мӗш ҫулта статистика кӑтартӑвӗсемпе 28 пин ҫын ӗҫсӗр пулнӑ. Вӗсенчен 4000 ытларахӑшӗ ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта шутра тӑнӑ. Кӑҫалхи кӗркунне вара вӗсен йышӗ 36 пине ҫитнӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центра килекенсен шучӗ ҫичӗ хут ӳснӗ. Ҫакна, паллах, унта регистрациленмелли йӗркене ансатлатнипе, ҫакна интернет урлӑ тума май пуррипе тата хушма пулӑшупа тивӗҫтернипе те сӑлтавламалла. Ӗҫсӗррисен 65 проценчӗ аслӑ пӗлӳллӗ е професси илнӗ. Вакансисенчен пысӑк пайӗ вара ятарлӑ пӗлӳпе ҫыхӑнман. Ытларах тирпейлӳҫӗсем, хуралҫӑсем е хушма рабочисем кирлӗ. Строительство тата тирпейлекен промышленноҫра та ӗҫлекенсем ҫителӗксӗр. Инвестици программисем, маларах асӑннӑ социаллӑ контракт, паллах, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме, ҫынсен тупӑшне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Анчах вӗсене пӗр-пӗринпе ҫыхӑнтарса пурнӑҫламаллине палӑртрӗҫ ларура. Ҫыннӑн тупӑшӗ ку е вӑл программӑна хутшӑннӑ вӑхӑтра кӑна ан ӳстӗр. Малалла вӑл ытти проектсене хутшӑнса е хӑй ӗҫне малалла аталантӑр, е карьера пусмипе хӑпартӑр. Ҫитес ҫул вӗҫӗччен вара ӗҫсӗррисен шутне коронавирус умӗнхи тапхӑртипе тан антарма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев.